Naimbangal daw yung kagayem kang kapsat dahil election tayo kat manipulative. Panid 29, page 29. Agpating ka iti kaudya na panid iti election nga umunay dahil atomo ti ilaing. At dato yung karag iti ehersisyo. Kas kuma iti oras itangal daw iti ehersisyo 1 iti panid 29. Page 29. Dahito iti oras itangal daw. Lunes ita ay saan gayam Martes. Martes ita ay saan gayam Miyerkules. Miyerkules ita ay saan gayam Huwebes. Huwebes ita ay saan gayam Biyernes. Biyernes ita ay saan gayam Sabado. Sabado ita ay saan gayam Domingo. Domingo ita ay saan gayam Lunes. Ay apo tagkabaw sa meten tataon. Anya nga tangal daw ita. Lunes nga ta, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Ay apo kaarubak idaaya anya nga aldaw ita. Anya nga aldaw ita. Tsaka mo, amo na, di na amo, amumi, di mi amo, amoda, di da amo, amoyo, di mi amo, amweman, di na amo. Alright. Mapantayo ka tayo tayo ehersisyo 2, serye dagitin. Numero dahi tiket panagrepaso ka, absat ko ida. At daan tayo ti kaso election tatayan. When? Umuna nga oras, itibigat. Kunana. Itibigat, umuna nga oras itibigat, anapan arimuar itibalay. Dete Ilocano, agsinsin nung batda di ngamin, okay, dahitoy, alas 2 itibigat, when no parbangon, anapan ijay, tiyandaan. Itata, ti aramiden nyo, ket usaran nyo dahitoy umuna, ken alauna, iti panagaramid yo, when no panagpaltuan yo, iti bukod yo, panarita. Umuna, may kadwa, may ikatlo, may ikapat, may ikalima, may ikanem, may ikapito, may ikawalo, may ikasyam, may ikasangapulo, may ikasangapulo ket maysa, may ikasangapulo ket dua. Alauna, alas 2, alas 3, alas 4, alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12. Ulitin tayo man. Alauna, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12. Itat pasong bata nyo dagiti nga saludsod kagayam ko idawen. Anya nga oras iti malem anangan. Anya nga oras na nagkanta, anya nga oras na nagsurat, nagchat, nagawag, imawag, nagpakasjay, nagpakastoy, nagpasadi, nagpadaya, nagpalaod, nagpaamyanan. Daya kakabsat ket east, laod is west, amyanan is north, nayunan nyo daytoy. Abagatan is south. Alright. Tatama pan tayo kadagiti oras itikada aldaw. When? Okay. Iti panid 32 kunana, alas 4 iti bigat, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12. No alas 12 iti aldaw ket agmatuon daytoy kunatoy nga noon time. When? Santo manen mapan iti alauna, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11. Rabi inukwa day jayan. When? Okay. Itata, kitain tayo dagitoy asaludsod, ken masapul nga amuan tayo nakasano, asong batan tayo dagitoy asaludsod, babayan iti panagpalnuad yo, when panagaramid yo, kadagiti bukod yo panarita. Basaek dagitoy when, ken sung batan yo adiretso. Anya nga oras ang namigat, kaanot panagsala na, kaano anangan iti pangaldaw,
anya nga oras ang nagrubuat. Kaano ang nagbuya iti damag, anya nga oras ang nagpalpa. Anya nga oras ang nagpeles tapno maturog, anya nga oras ang nagpaniti eskwela. Kaano ang rabii, kaano ang nagluto iti pamigat, anya nga oras ang nagmerienda, anya nga oras ang nangan iti saramsam, anya nga oras ang nagsaramsam, kaano ang nagsurat, anya nga oras ang nagawid, kaano ang nagsala, kaano ang nagtigos, anya nga oras ang nagkararag, kaano ang nagpukaw, kaano ang nagsangit. Daytoy yan gagayem keng kapsat ko ti pagpatinggaan daytoy election tayo, daytoy umuna election, iti daytoy nga ilaing, ket manipod ditoy, mapantayon ton iti may kadua leksyon. Daytoy may papan iti pagtaengan, ken aramid iti komunidad. Diyos tagnin at interesyo iti programa nga ilaing.